sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita kat manipod iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan a novi. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan iti nagan a novi. Tubuak ti aritaw Nueva Vizcaya, nga miti agdama ket addaak ditoy Singapore. Naawi sakmet ang nagsurat tapno inak ibinglay to'y padas ko maipapan kan ayat. Amin abanag dito'y rabaw ti daga ket makunak nga ada purpos na. Mamati ak akabaalan da tayo nga ilisi ti Diyos kadagiti banbanag apakadaksan tayo. Ket sukatan na daytoy itinapinpintas pay ngem itikid daw tayo kenkwana. Tallo atawan mimetten nga agayan ayat ka ni Rafi. Ket kas agnobyo kan agnobya, adu dagiti arapaap mi iti biag. Iso na laeng tadyak ammo akabayatan ti kinaadda ti relasyon mi, adamet gayam ilimlimad na kanyak. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Hello, Rafi. Sa dino ti ayan mo? Karurur ko lang iti trabaho. Umaya kong dita. Sige, orayan ka nga rudan dito eh. Sige. Agan-anad ka iti panagmanehon. Wen. O sige, itipegan da ito eh. Urayan nak dito, umaya kon. Okay, babe. Bye. Ne, apa yun anak ko? Bigbigat ngam suyaab ka suyaab. Apay, nagpuyat ka manen aya idirabi anak ko. San mat kit tinanang? Nasapa akto pa'y anaturog. Jak man amo. No apay atunggal kastoy nga agsapa kat makaturturog. Agsasadutak nanang. Kasla kayat ko ti agid-id ang agmalmalam. Anya, ay sus, amangan mo no aginaw ka nanak ko. Ha? Kasta nga tangag paiso, nanang? Nasaysaya at matlaeng numapan ka iti doktor. Iti kasta, maamwam no anya da ita marikriknam. Nasaysaya at ti agsigurado, anak ko. Oh, apay akasta tilangam, Rafi. Kasla aburido ka mat. Itay pa'y adi ka makaid na. Apay, ada ka di parikot mo? Kwa. Awan, Nubi. Sigurado ka? Wen, awan ko naklangaro din. Ibagam ano anya day ta. Idi kasta, mapagsaritaan ta. Awan nga ron ko na, apay ay adagulit ka. Kasano, kasla ka na yun ka matamay kulkulan. Nakaad-adayo tinakay turungan ti matang mo. Adala basit parikot ko di opisina. Iso nga mga nagbali na kabisi kadagiti sumarsaron nung aldaw. Kasta ka di? Wen, No anya man day ta aparikot. Sapay kumata masulbar mo matlaang nga dagos. sabay ko mga ron. Iti kasta, saan nga isupay ang mainayon kadagiti pampanunutak? Maanta nga rudan. Kalpasan na, itulod na ko ni Jay Balay. Iti kasta, makaawit kan makainanakan tumagtan. Ni, cellphone mo samat ti agriring, Rafi. Sungbatam Ay, kwa. Mabit lang nga ron. Dasong batak tumawawag. Makadlawak sa Kanayon nga da umawag ka ni Rafi. Sakit umadayon no kasdya asong batan na.
Sino nga taaya ti kasarsarita na? Taapay ang masapul nga umadayupay. Baybay akman laangan. Amangan no isuntumanan ti saan miya pagkinaawatan. No kasta, masikugan di anak tabakay. Wen lakay, duabulan ka nun ti inawan ti anak ta. Nagsaya atay no kasta bakay. Ay, adanton aw-awirin ta. Naku damon lakay. Kit, amo ka din ni Rafe, di may papaniti da ikaw. Saan pa lakay? Sorpresaan to kano jay anak ta tinobyo na. Apay, awan pa'y nga ta plano da ayang agkalaysa. Awan kanupay mat nadakdakamat ni Rafi, may papaniti pa nagkalaysada. Bareng madagdag meten, numaamuan na amasikugan ti anak ta. Ay, nasaysaya at mo't laang, no agkalaysanan. Sakbay adumakkel ti tiyan ni Nove, bakit? Husto kalakay. Ay na, magagaran akong amadan iti apo ko, bakit? Uray siyak matalakay. Mabalin ka di nga agkita ta ita, Rafi. Ada nga bin napatag nga ibagakkan ka. Pasensya ka pa ilang, Nove. Ang medyak mabalin di makisinara kita ken ka. Ado ti pa ka kumikumak li ti opisina. Adaway manin seminar minton pigan. Kasta ka di? Wen, ang amdigag danak. Umawag akto, apaman amalpas ko dagiti isang sangput ko papeles. Ang damat lang kayat ko nga ibagaking ka, Nove. Okay. Urayak nga rin ti iyawag mo, Rafi. Wen, sige ha. Di po kung da ito eh. Adupet aramidag. Sige, bye. Kat dagsarita kayo ka din kan Rafi, may papaniti si mo anak ko. Saan pa'y nanang? Inton bigat kami pa'y lang agkita kini Rafi. Kasta ka di. Wen nanang. Ay kat nasaya at nga rod no kasta anak ko. Di mon ibaybayag. Iti kasta, mapagsasaritaan tayo matan ti may papan iti panagkalay sayo. Wen ka di nanang. Kasla na kayo pa'y kat din ti excited. Ay, ay katuwa na anak ko. Nakarkaron ani tatang mo. Magagaran una yun ang maaddaan iti apo ko. Kaya't na kanon ti agaw-awir. Anya? Iso adimon baybayagan ti panangibagam ken ni Rafi. Iti kasta, agkalaysa kayon iti kabiitan a panawan. Uray simple lang akasar. Tinapatag, agkalaysa kayon ken ni Rafi, anak ko. Kasano, Rafi? Anya ti planom? Kwa, Joan. Umadanin ti aldaw ti kasarta. Angam aging ka ita, kat di mo pailang imbagakin ni Novi ti may papan kadata. Joan. Awan sa amat plano maamang ibagakan ko, na. Saan man nga iti kasta, Joan? Kayat mo ka di, tasyakon amis mo ti mapan iti ayanda, tasyakon ti mangibagakan ko, na. Saan? Siya kung timang ibaga. Kasla di mo mat ngamin maiturad nga ibagakin ni Novi. Ibagam lang saan ka matkat apilitan? Wanan. Ibagak nga rudan. Agsarak kami itong bigat kininovi. Agsarak kayo kunam. Ang amangan no di mon tumanan maiturad nga ibagakan kwa na inton agkita kayo. Agpudno ka man kanyak, Rafi. Ay ayatampay lang ka din ni Novi, ha? At ita ka man na kunak, Joan. Mabaling ka di. Saan ta na pagsaritaan da ita banag? Masikog ka ko ng Novi. Wen, Rafi. Oh, apay kasta tila nga manakaam mo. Kasla saan ka matamaragsakan. Masikuga kun kunak. Kat no mabalin, kidawag nga agkalay sata ko man, sakbay adumakkel ti tiyan ko. Novi. Oh, apa yan? Ada ka di parikot, Rafi? Pasensya ka. Sorry,
Saan da mabalintag kalaysa? Anya? Ang apay, Rafi. Ngamin, masikugmatan ni Johan. Kat natulagin ti kalaysa mi. Isuti ko na ngay bagak itaking ka. Anya? Kasano ang napasamak ti kasta, Rafi? Kasano? Pasensya ka na. Ngam, nabayagan ng agam-amu kami kini Johan. Agam-amu kami. Idi saan ta pa yan agam-amu. Kitunggal adad dita pag kinaawatan. Iso ti pagtartarayak. Iso ti pangibagbagaak karagiti amin na parikot ko. Iso ti ganayo nakaduwak ama pa nagpalpaliwa. Kantyak ilibak. Nga adda mapaspasamak kada kami. Anya? Sorry, Novi. Kinabod na. Diya ko na mo taramidag. Nangruna ita. Dako na masikog kamatan. Ayop! Novi, Awanan kay tibain. Manang lilipot. diyakin ka kakarate amin, Novi. Sorry. Di ka ginanag. Mag-arami na kiti pamuspusan. Iti kasta. Sanan! Tirumbang nga ramidam itakat pumanaw. Novi, Pumanaw ka iti sang wanak. Kat di ka nagpakpakita pa'y. Kabalak apadakalan ti anak ko nga ore ag may saak. ang Novi. Pumanaw kan kunakmat. Panaw! Ala, husto na nanak ko. Di mo kumaunay taglatingit. Nagsakit, nanang. Nagsakit. Awan umasping iti kinasakit na. Kasla matudog ti puso kiti daytoy anamuak. Novi, Aging gahita. Kasla jak pa'y lang mamati ti kastoy anagtungpalan ti ayan ayat mi. Ti amok. Ison ti lalaki amang itungpal kanya kiti altar. Ngamsaan matgayam. huston day ta panagsangsangit mo. Di mo rebeng asangitan ti kasya a klase ti lalaki, anak ko. Patya ka makasarak kan tumitlaang iti lalaki ang nasaysayaan. Ngam iti day chay arafi. Patibkaram ti pakinakam mo, anak ko. Sana bali, tada kami matkin ni tatang mo. Tulungan da ka ang mga iwan, kan mang padakkel iti agbalinto nga anak mo. Baba. Ay la! Nakalukluk magtapo ko tabakay. Makaparayaw ngaw rin. Uwan nga ron lalay. Kaing-ingas unay ti anak ta. Iso ti karup-rupa na. Huwag nga ron bakit. Ay, kastoy mo lang ni Nuve, hindi maladaga pa. Pagkal, daras do bakal. Achu! Rayaw ko ni baby, nanang. Tatang, iyag yung pa'y naang tadigusat pa'y. Ay na, saan na nanakaw? Ha? Ay, di kayo ko asawan. Da kaming gininanang mo, timang padigos, kini bebe. Gusto ni tatang mo, anak ko. Mangbiro kalatan iti sa baling arabidom tita. Bayam tada kamin timang padigos kin ni Asher. O sige, da kayo nga rod ti makaam mo, nanang, tatang. Sa dino ti ayan ni Asher, nanang? At dakin ni tatang mo, madama nga isalsala na. Agriring amin itay kat, amangan no makaturturog. May ruaman ang maisalsala, nanang. Inton kwan, birukan na ti panangisalsala yo. Ang mga nudinan tumatan kaya ti may diso. Ay kat ugali na talaga akas na ti ubing anak ko. Nanang, Apay ka din, Nove. agyaman na ka. Jack marik na ti bannog ko. Gaputada kayo kani tatang akatulong ang mga awir ka ni Asher.
Ay na, no need to mention ako nada iti English, anak ko. Asino kumangay tagtitinulong no saan ada tayo maalang. Aywan gayam. Planok ti agabroad, nanang. Anya, ang novi, adamot na talgad at trabaho ditoy. Apay ang masapol nga agabrod ka pa ilang anak ko. Basit ti sweldok ditoy. No ikumpara ti sweldo iti abroad, nanang. Saan pa'y matkiti nga ita? Amangan no inton agtawanan iti talo, wano 5 ti anak ko sa agabrod. Iti kasta, may paayak mo't iti napintas ang masakbayan, ti kakaiso na nga anak ko. Ay katadaken ka nga ruda anak ko. Sa bagay, husto ka. Ad-adda ang maikam iti nasaya at akasasad iti biyag ti anak mo no agabrod ka. Iso na laeng, tasaan mo meten ang maiwanan ti anak mo. Iso nga rod ako nak, nga uray inton medyo dakilton sakto panawan. At least, di naktumat siguro malipatan, nanang. Wan matkit di Iso akabayatan at ikapay nag-abroad. Ipapas mon ti aldaw ti panagdanayo, anak ko. Ha? Ni Rafi mati umawawag. Kalpasan ti inaramid na kanya. Adapay lang ang turid na nga umawag. Anya pa'y lang at ibagana. Sumbatak ban lang. Tadi namot ko na. Hello? Hello, Novi? Sino ka? Ni Joan Daytoy, ti asawa ni Rafi. Nakipagpakaasi kanyak ni Rafi nga awagan ka dito'y cellphone na. Takayat nakakano makasarita. Ha? Masakit ni Rafi. Kat adda ita dito ospital. Kid-kid dawin na ti panagkita yon. Anya? Agyamanak, Novi. Agyamanak. Gaputa pinatgam tikid daw ko. Rafi. Iniinotin. Ti panagkapsat ko. Gapu iti sakit akimpat kanya. Diyak mo, naginggat ka anak pa dito yung piyag. Ang sakbaya mauyos ti angas ko. Kaya't kumanendag daw iti pamakawan. Kan ka. Kang runahan iti amin. Kaya't ko kumamakita ti anak ta, Novi. Rafi. Amok, gaging kaita. Kat nasakit pa ilang keng katinaramid ko. Nalapit, anay tuyod titusak. Gapuit panang loko. Kat panang ilimod ko kan kahit may papanin ka na kami ni Joan. Nagambanyangay ka ron. Talaga siguro nga isutigasat ko. Kasapay ko ba na mapakawan na Novi? Nabayagan ang napakawan ka, Rafi. Inayat kan in patag ka iti kastaunay. Iso nga intad ko ti wayawayam. Nabayag mo tan anak mo po, anak. Awan ti sabali ang napatag kanyak ita. No di ti anak ko. Diyak man may tadkan ko na ti kumpleto a pamilya. Ngam at least, saan kami mat nga kurkurang kan ko na? Nang runa datatang kan nanang. Ipapaay dati nalablabas pa ngam ti pamatag ti maysa nga inakan ama kan ni Asher. Magyaman ka, Novi. Kat ulit ang manan, ti akitsaw, iti pamakawan. Kintawag, at di mo kumamat ipaidam, ti anak ta. Di ka agdanag. Awan panggap ko amang ipaidam iti anak ta. Iyam amo ka, kas ama na. Kan maysa,
Awanan ti sakit tinakam amarikrik para ken ka. Manipod idi nagkalay sa kayo ka ni Joan. Namimpinsan kumatan alin ni ipat ti may papan ka data. Nalabit aday to'y tigasat ta. Kat intad ti Diyos tiyubing. Kas panglaglagi pakkan ka. Panagkunak. Adamat siguro na pintas a plano na para kan ka. Kan para kada kami nga agina. Ita, Miss F, aggraduaran iti junior high ti anak ko. Kaasi ti apo din makalmet anasingpet kan natulnog nga ubing ni Asher, nga oray sa anda anagden na iti amana. Ni Matrafi, madama payla ang alumablaban iti sakit na iti kidney, ket pasaray apan matbisitaan ti anak mi ti amana. Napigsapay met dagiti naganak kanyak, nga isumet ti kadkadwa ti anak ko ita dita Pilipinas. Iti agdama ket adak met dito Singapore a makitagtaged para iti masakbayan ti anak ko. Diyak mo no anya met ti agur-uray agasat kanyak itinagan ni ayat. Ngem ita, kayat ko paylaeng nga ipamaysa ti anak ko. Gapo ta iso tinang kompleto iti biag ko. Nang runa idi pinanawan ken inyaw awanak ti lalaki anang italkak iti amin ko. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. Toy pagayam mo, Novi. Ken ka pagayam, Novi. Nalabit asaan ada kayo kani Rafi ti para iti tunggal maysa. Nagasat ka, gaputan na addaan ka iti anak anasingpet ken natulnog. Nagasat met ni Rafi, tauray no kasjay ket naamammo nalatta ti anak naken ka. Angem anyangay nga rod, talaga siguro agasat na met ti maaddaan iti kasjay a sakit. Nasayaat met tanapakawan mo adagos ni Rafi, ngamin naragragsak met lang ti agbiag no awan imimpenem a sakit iti barukong mo. Agan-an ka nga rod dita pagilyan nga ayan mo ita pagayam ko. Ket pagyamanak unay tiing ka panangibingla iti kapadasam ken ayat. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.